kaThixo ngaye. And abantu abathanda uThixo, abantu abenyulwa uThixo, abahlali kakuhle mpela. Kuba khona uthi sonwabile, kuvela into zonenza ngolwandle. Ubuze ukuthi kanti na ube amagama athi why me? Kanti wena uluhlobo lomuntu okhethiweyo, uluhlobo lomuntu othandiweyo. Sebhakala bazalwane, uthi kuthatha into ayithandayo, wabe seyibeka phaya, wangadude nayo, kanti akekho kude nayo, ufuna ukusebenza nayo. Asithelabeni makwela, Almighty Jesus Christ, uthi uyayithanda lento, yokuthatha abantu bakhe abathandayo, abantu abelulileyo, abesengathi umuyuva, ibone ngenye imina, eyenza lento eShadraka, noMeshaki noAbednego, wayeka, balungiselela izimo, ebevutha umlilo, wangathi akekho, akabonakala, bahleka abantu, basebhabhele, bathi bayatsha laba, kanti izulu lithule, laba libathandile, laba libenyulile, ngifuna ukuveza amandla wami, ngiwaveze ngapha, wayeka ngabonga uThixo, athi la madoda, yabona kumqala, kungenzeka uThixo asindise kulo mlilo, futhi kungenzeka angasindise, kodwa sekukhothama uThixo wakho, uThixo wegolide. Sengathi la madoda athi siyamanasela iposishini esikuyo, singabantu abathandiweyo, singabantu abenyuliweyo, sesifanele ukwenzeka ngoba sidaliwe futhi siduliwe. Ngoba uyathula uThixo bazalwane, kanti uyabona, ungathule kanti uyabona, kube ngathi akabona. Ikitshani ingoma madoda, ithi le ngoma yasekusile, ithi iso lakhe liyabona, nasezinsizini, ungathule, aliye uthaba luhlale ngawo, kanti uThixo uyabona. Asithi nami bazalwane, nami nje wenza umlomo kayisabe, into ayigqiba baza umuntu othandiweyo, umuntu onyuliweyo, ekumemfetho. Into ayigqiba yile, ithi iBhayibhile uma befala emlilweni bazalwane, uma befala emlilweni, abathanga bona, kodwa kuthe abantu ababefaka sebhakala bazalwane, babasa umlilo, bathatha amadoda kaThixo, babafaka emlilweni, wabayeka umlilo lo, wasuke wadla laba. Uthi kanjani umlilo? Kukhona amagama uThixo awathethayo, mhla yethu umazisa, uzothi ufike uthilo, uthi nguye ndinguye, kanti uThixo ebethambi yazijika, abeka umlilo, balilele bona, benze umlilo, kanti umlilo sowuthethiwe, sekungena umlilo odlayo, umlilo wasezulwini, sekunguye, atsha la madoda kaThixo abaphakathi, sengathathi ndifa umlilo, ngoba ndisemlilweni. Nasithi nami bazalwane, lento eBhayibhile, babhideka lawayana, bathi ayibobeni kawufaka amadoda, bathathu nalapha, ibona indoda yesile, kwenze njani, into ayithinthile.